atención a tu pantalla. Ya vienen las nuevas aventuras de Higadoki en The Marco Channel. Por todos los cielos, hoy hace un calor tremendo. Ni que lo digas, acabo de revisar la temperatura y encontré que actualmente estamos a más de 67,1 grados centígrados. Y puede que hasta sea más. No me interesa. Presidencia de la República. Esta no es una prueba. Este es su sistema de transmisiones de emergencia anunciando el inicio de la depuración anual, sancionada por el gobierno. Se autoriza el uso de armas de clase 4 e inferiores durante la depuración. Se restringen las armas de otra clase. A los funcionarios gubernamentales de rango 10 se les otorga inmunidad y no deben ser agredidos. Al sonar la sirena, todo y cualquier delito, incluido el asesinato, será legal durante 12 horas continuas. Los servicios policiales de bomberos y médicos de emergencia no estarán disponibles hasta mañana a las 7 a.m. al concluir la depuración. Benditos sean los nuevos padres de la patria y nuestro país, una nación renacida. Que Dios esté con ustedes. Escuchar números, lo único que me interesa es refrescarme. Necesito refrescarme ahora y ahora. Por favor, gente, no entremos en pánico, estoy seguro que hallaremos una solución para calmar este calor. Y ya sé cómo. Podemos ir al estanque que rodea la casa club. Buena idea. ¡Wow! ¿Pero qué?